Dua gempa maladde-ladde guncangi daerah Mamuju na Majene, Sulawesi Barat, yaddi duang essoe matteru-teru. Iyanaritu nasengnge BMKG, gempa yang pertama e magnitudo 5,9 laddena, iyanaritu terjadi esso Kamisi 14 Januari 2021, tette 2 liwa 45 di tengnga essoe. Gempa iya maladde pasi makkulimpai mampupu bajanna, iyanaritu esso Jumat 15 Januari 2021 di narinna tette 2.28 WITA. Dilaporkan gempa nasedding maneng tu tauwe di daerah Palu na Mamuju Tengah. Taniami iyaro dua gempa BMKG, engka to naruntu gempa bikka 28, tapi detto maladde. Iyaro gempa bikka 20 e maladde detto nawedding sabariki terjadi tsunami. Iyanasengnge kompastv.com 15 Januari 2021. Gempa yang kedua e napahancuriki kantor Gubernur Sulawesi Barat na 10 mani persen nasesa. Engka to gedung perkantoran, ruko, hotel na puskesmas nakento. Taniami iyaro 300 bola anunna masyarakat e masolang to mammula masolang cedde na lettu masolang ladde e. Gara-gara tau ko engkasi bencana paimeng, warga lao monrong di pengungsiangnge atau patettongi tenda di alo bolana masing-masing. Taniami iyaro engka to tana menrung di tellu onrong, iyanaritu lao di Mamuju napatettui lalengnge gara-gara tana menrung. Egana tau mate nataro nasaba iyaro bencanae 72 tau. Pole kareba iya naterimae BNPB, engka 27.850 tau mengungsi korban gempae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya essoe elokka palettukengngi pabbarita tentang bebasa biaya sikola ri Mamuju. Gubernur sibawa bupati ri Sulawesi Barat masseddi maneng narekko sikolae ri Sulawesi Barat bebasa biaya sikola. Makkoniro pura napau Kepala Dinas Pendidikan Sulawesi Barat, Muhammad Jamil Barambangi. Sitongenna, iyaro program sikola gratis purani ripugau ri wettu mapura laloe. Na de'pa nasukku nasaba maega mupa pabbanua de' napahami iyaro riasengnge pendidikan gratis. Narekko ripahami sibawa madeceng, sitongenna de'gaga riaseng pendidikan gratis. Nasaba sininna biaya-biaya sikola pada-padanna sewa otona anak sikolae, pakeanna, polopenna, iyare'ga bobbo'na muttama manengngi ri lalenna rangkaian pendidikangnge. Na iyaro de' nabebasa pakkamaja. Makkoniro parellu ripannessa na riassamaturusi maneng pakkogai riaseng sikola gratis, iyare'ga sikola bebasa pakkamaja. Makkoniro kapang parellu kupalettukangngi iya essoe. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada selama iye ele'e, asekku Amsal, pole kelas e asera 3. Meloka bacangi berita. Salah seddi jenis tarian massal maega napoji ana' dara kaloloe ri Luwu Utara, iyanaritu asenna dero, de'na gaga rijumpai ri acara hajatang ri tau maega ri Luwu Utara. Nasaba passabarenna dero mancaji faktor utamana najaji kejahatan. Pappadai misalna mangkaga siamba lettu siono ri uleng-uleng terakhir yae. Dero gamai maega rilapor tokoh masyarakat e, tokoh agama, na adat. Na elau supaya iyaro kegiatan mappakkua ripalengngi bani. Kapolres Luwu Utara AKBP Boyke FS Samula wettu rijumpai media esso Kamisi 8 Februari 2018 makkeda, iyae taung politik nennia yamaneng sesuatue naulle mancaji napaggunang tau de'na bertanggung jawab mancaji pammula akkagekeng. Purani kuparentahkan maneng sininna Kapolsek ri Luwu Utara supaya massura resmi ri pemerintah kecamatan, ripamuju ri desa-desa mappangada tentang aturang mappakkuae. napakkua Kapolres. Nasinggunni mai rupana isseng mapparua ri acara hajatang ri Luwu Utara. Perwira dua balo iyaro makkeda hiburan musik tette'i engka. Isseng elektong i tette'i engka, tapi de'na wedding engka jamang-jamang tari dero, napakkua Kapolres. Hindariki virus corona nakko melo mopeki tuo. Engka yaseng virus corona. Iya silaku carita tau maega ri taung 2020, nasaba liwe bahayana. Bahayana virus corona, apparekko nakenna tauwe engka ripirasa mekke, jingngerreng, namalippu napakkitae. Iyamiro nasabari de'na temmarengngerang angkenna mate narekko de' nagatti rihurai. Iya virus coronae mappammula ri kota Wuhan, sala seddinna ri kampong Cina, onronna pabbalu olokolo tuo. Tapi kokkoro kabarana engka tonna tau nakenna ri Indonesia. Maka parelluki waspada, parellu dingngerreng. Narekko tau nakenna virus corona, liwe gampanna sileccekeng. Narekko riwekkatenni watakkalena, uwae elo'na, atau seddi penne anreakki tau terinfeksie. Tapi engka to carana nakko meloki hindari. Nakko messuki pole ri bolata, pakeki tassappo timung, aja sambarang katenni. Terakhir, nakko meloki maddisi di bolata, akkabiasaki macakka jaritta. Engka upe'na salama manekki pole ri bahaya virus corona, termasuk idi maneng tau ri Sulawesi. Warahmatullahi wabarakatuh. Iya essoe eloka palettukangngi pabbarita tentang bebas biaya sikola ri Mamuju. Gubernur sibawa Bupati ri Sulawesi Barat masseddiasi pada situju maneng narekko sikolae ri Sulawesi Barat. Bebas biaya sikolae makkuniro pura napau Kepala Dinas Pendidikan Sulawesi Barat. Situngenna iyanaro programna Sekda bebas biaya pura ripogau'mi ri wettu pura lole na de'pa nasaba maega maupa pabbanuae de' napahangi iyanaro riaseng pendidikan gratis. Narekko ripahangi sibawa madeceng sitongeng-tongenna. De'gaga diaseng pendidikan gratis nasaba sininna biaya-biayana pada-padanna sewa otona anak sikolae, pakeanna, parenna iyarega bu'no muttama manerge ri lalenna rangkaian pendidikangnge. Naiyaro de' nubahas pakkamaja makkunilo parellu sipannessa narisimuturusi maneng pekkugi riaseng sikola gratis iyarega sikola bubusu pakkamaja pen sikola gratis de' nabbalu ri Sekda-Sekda berta internasional naicaba iya sikolae egenna biaya naparellau. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membawakan berita tentang assumpajang malleppe uleng haji 1441 ri Masigie Gede Kauman Yogyakarta. Yogyakarta nalassanakangngi palleppe haji 1441 massumpajang di masigie nadingkalingai protokol kesehatan COVID-19. Sumpajangnge yai diecoiki tau di kampongnge bawangmi. Passumpajangnge appakei masker, silong matti manengngi sujada. Passumpajangnge disuroi bissai limanna, ko purani passumpajangnge diparessai suhu alena. Pengurusuna masigie purani naaturo jarak safna, naiyaro jarakna engka sekitar 1,5 metere. Pengurusuna masigie najagai pabera jamae ri masigie. Egana tau riatoroi ri pengurusuna masigie. Terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Kalista Azahra, kelas 93, ingin membacakan Kecelakaan remblong mobil mewah menabrak pembatas jalan. Engka pura kejadian kecelakaan maloppo ri wenni wenninna ri Langengnge, Tol Cipali pada tanggal 4 Maret 2015. Sebuah oto melo iyae dipalari oleh anak muda asenna Agus. Iya mupalari oto liwe kencana di ase 120 kilometer per jam. Oto DD polisi B 3641 AH iyaro naleppoi trotoar lalengnge nasebabkan remna de nakanre. Otoe Ferrari warna cella. Oroe untungna de'na terjadi kecelakaan maloppo. Nasebabkan iyaroe Tol Cipali ditai macet pole liweneng lalengnge. Untung nalaleng kecelakaan iyae de'na engka korban jiwa, tapi engka iyaroe mappalari otoe nanrami mallo maloppo dan koe makkoke engka dirawat rumah sakit macam. Engka yaseng virus corona iya silaku dicarita tau maega ri taung 2020 nasaba liwe bahayana. Bahayana virus corona, apa rekko nakenna tauwe. Longsor bosi kencang ri Kabupaten Sikka, Nusa Tenggara Timur, NTT, iyaro minggu rioloe maega batu balatu masolang ri Kabupaten Sikka, longsorki ri kota Ende, 17 kilometer laleng Ende Maumere Sikka, Nusa Tenggara Timur, NTT, Araba 20 tanggal 1 bulan 1 2021. Longsore iyae nasabaki asera kabupaten tattutu. Angenna makkokkoe otoe de'pa naulle lalu otoe nakenna macet akko di daerah longsore oto na motoro. Longsor bosi kencang ri Kabupaten Sikka, Nusa Tenggara Timur, NTT, iyaro minggu rioloe maega batu balatu masolang ri Kabupaten Sikka, longsorki ri kota Ende, 17 kilometer laleng Ende Maumere Sikka, Nusa Tenggara Timur, NTT, Araba 20 tanggal 1 bulan 1 2021. Longsore iyae nasabaki asera kabupaten tattutu. Angenna makkokkoe otoe de'pa naulle lalu otoe nakenna macet akko di daerah longsore oto na motoro. Beritana iya essoe, Kammisi 21 Januari. Gempa bumi 7,3 skala Richter napakkedoi tanana Kabupaten Mamuju Tengah, Sulawesi Barat, tanggala 20 essona Arabae tette 11 wettu Indonesia Tengah. Iyaro gempa komi ri banuae belana 42 kilometer mangolo lao ri tenggara Mamuju Tengah, minralenna 6 kilometer. Iyaro gempae diasengngi gempa de'na minrale nasaba aktivitas sesar lokal. Nasengngi Kepala Bidang Mitigasi Gempa Bumi dan Tsunami BMKG, Dokter Daryono, iye gempa bumi de' nati tsunami. Iya gempae nasedding manengngi tauwe ri Kabupaten Mamuju di daerah Sampaga sibawa Bonehau.